Holandés para habla hispana. Nederlands voor Spaanstaligen. Indicativo pretérito perfecto compuesto. Y. Indicativo pretérito pluscuamperfecto. Voltooid tegenwoordige tijd en voltooid verleden tijd. Para el pretérito perfecto compuesto, se utiliza generalmente el verbo auxiliar, Hebben, haber, o, zijn, ser, estar. Y el pasado participio. Como en el pasado, se necesita saber la diferencia que hay entre los verbos, de, y, te, cuando se forma el pasado participio. La regla es: con el verbo hebben, haber, ik, heb, con el pasado participio. Yo he, con el pasado participio. jij, hebt, Con el pasado participio. Tú has, con el pasado participio. hij, heeft, Con el pasado participio. Ella, con el pasado participio. wij, hebben, Con el pasado participio. Nosotros hemos, con el pasado participio. jullie, hebben, Con el pasado participio. Vosotros sabéis, con el pasado participio. zij, hebben, Con el pasado participio. Ellos han, con el pasado participio. Ahora. El verbo zijn, ser o estar. Ahora. Muy importante para saber. El parte en rojo es solo la traducción de este parte. No se usan así en español. Se usan siempre el verbo haber. Es solo la traducción de la conjugación. ik, ben, Con el pasado participio. Yo soy. Estoy, con el pasado participio. jij, bent, Con el pasado participio. Tú eres. Estás, con el pasado participio. hij, is, Con el pasado participio. Él es. Está, con el pasado participio. wij, zijn, Con el pasado participio. Nosotros somos. Estamos, con el pasado participio. jullie, zijn, Con el pasado participio. Vosotros sois. Estáis, con el pasado participio. zij, zijn, Con el pasado participio. Ellos son. Están, con el pasado participio. hebben, zijn, Ambos verbos son verbos irregulares. Por ejemplo. Vamos a tomar el verbo leren, aprender. Aquí podemos ver que es un verbo de. El pasado participio es geleerd, aprendido. Ahora la conjugación. ik, heb, geleerd, ik, heb, geleerd, Yo he aprendido. jij, hebt, geleerd, jij, hebt, geleerd, Tú has aprendido. hij, heeft, geleerd, hij, heeft, geleerd, Él ha aprendido. wij, hebben, geleerd, wij, hebben, geleerd, Nosotros hemos aprendido. jullie, hebben, geleerd, jullie, hebben, geleerd, Vosotros habéis aprendido. zij,
hebben geleerd. Zij hebben geleerd. Ellos han aprendido. Otro ejemplo. El verbo. Zijn. Vamos a tomar solo el verbo ser. Puede usar también el verbo estar. Es un verbo irregular. En este caso usamos el verbo Zijn. ser. Y no el verbo Hebben. haber, por la conjugación del pretérito perfecto. El pasado participio es Geweest. sido. Ahora la conjugación. Ik ben geweest. Ik ben geweest. Yo he sido. Jij bent geweest. Jij bent geweest. Tú has sido. Hij is geweest. Hij is geweest. Él ha sido. Wij zijn geweest. Wij zijn geweest. Nosotros hemos sido. Jullie zijn geweest. Jullie zijn geweest. Vosotros habéis sido. Zij zijn geweest. Zij zijn geweest. Ellos han sido. Aquí puede ver que en holandés se usan el verbo Zijn. ser, y en español se usan siempre el verbo haber. Ahora un ejemplo en una frase. Haar zus heeft haar les goed geleerd. Haar zus heeft haar les goed geleerd. Su hermana ha aprendido bien su lección. Hij is een vriend van mijn broer geweest. Hij is een vriend van mijn broer geweest. Él ha sido un amigo de mi hermano. Indicativo pretérito pluscuamperfecto. El pretérito pluscuamperfecto funciona de la misma manera que el pretérito perfecto compuesto. Pero utilizamos el pasado de los auxiliares. Hebben. O. Zijn. Antes del pasado participio. La regla es. Ik had. Con el pasado participio. Yo había. Con el pasado participio. Jij had. Con el pasado participio. Tú habías. Con el pasado participio. Hij had. Con el pasado participio. Él había. Con el pasado participio. Wij hadden. Con el pasado participio. Nosotros habíamos. Con el pasado participio. Jullie hadden. Con el pasado participio. Vosotros sabíais. Con el pasado participio. Zij hadden. Con el pasado participio. Ellos sabían. Con el pasado participio. Ahora con el verbo. Zijn. Ser. Muy importante para saber. El parte en rojo es solo la traducción de este parte. No se usan así en español. Se usan siempre el verbo haber. Es solo la traducción de la conjugación. Ik was. Con el pasado participio. Yo era. Con el pasado participio. Jij was. Con el pasado participio. Tú eras. Con el pasado participio.
Hij was. Con el pasado participio. Él era. Con el pasado participio. Wij waren. Con el pasado participio. Nosotros éramos. Con el pasado participio. Jullie waren. Con el pasado participio. Vosotros erais. Con el pasado participio. Zij waren. Con el pasado participio. Ellos eran. Con el pasado participio. Por ejemplo. Aquí tenemos el verbo. Werken. Trabajar. Es un verbo, te. El pasado participio es. Gewerkt. Trabajado. Ik had gewerkt. Ik had gewerkt. Yo había trabajado. Jij had gewerkt. Jij had gewerkt. Tú habías trabajado. Hij had gewerkt. Hij had gewerkt. Él había trabajado. Wij hadden gewerkt. Wij hadden gewerkt. Nosotros habíamos trabajado. Jullie hadden gewerkt. Jullie hadden gewerkt. Vosotros habíais trabajado. Zij hadden gewerkt. Zij hadden gewerkt. Ellos habían trabajado. Ahora con el verbo auxiliar. Zijn. Ser. Y tomamos el verbo. Lopen. Caminar. Significa también. Andar. Correr. El pasado participio es. Gelopen. Caminado. Es un verbo irregular y también tiene otra conjugación del pasado participio. Ik was gelopen. Ik was gelopen. Yo había caminado. Jij was gelopen. Jij was gelopen. Tú habías caminado. Hij was gelopen. Hij was gelopen. Él había caminado. Wij waren gelopen. Wij waren gelopen. Nosotros habíamos caminado. Jullie waren gelopen. Jullie waren gelopen. Vosotros habíais caminado. Zij waren gelopen. Zij waren gelopen. Ellos habían caminado. Unas frases ahora. De vrouwen waren door het dorp gelopen. De vrouwen waren door het dorp gelopen. Las mujeres habían caminado por el pueblo. Gisteren hadden we onze trein gemist. Gisteren hadden we onze trein gemist. Ayer habíamos perdido nuestro tren. Gemist. Es el pasado participio del verbo. Missen. Perder, errar. Echar de menos, hacer falta. Desaparecer. Si tiene algunas preguntas sobre el holandés,
Siempre puede contactarme a través mi correo electrónico, herminator-4@hotmail.com. Gracias y suerte.